Hello guys, Faidi. Fakaso bahai tongbai. Kai norok the social media rogo joto na mokol kichilai nung bai khana. Ajkalo tam choli tong. Ta kaisa bihik bai ta kaisa busai khalai fo. Ani bihik kumai thangka fo. Ani busai khar thangka fo. Obona karai tabok khe. Jini hanjmo chala bai. Ni jini busai na ponto buthalai fo. Inke Faidi biskok no log de awai tini chung. Kaijak bai hamjang ma hapor kurunglai rong. Kognoti chalai na. Oburini active haste oburi tam saka. Ina tonto jata tui. Tomang chamang. Klai keblajak mas honglai. Hor dibor hor kutuk tintawo. Noko hablai si busai buthai klang thangka fo rod bai. Hai re. Ina abo kun bilip khajana kokda nijini nogo haboi busai no rabda di buthai kalang si chafano khorang kota khenung chiring malia thorjak bo tini bo tawaisa sasuka bini doubt no clear khena bogoi rod baisi bono bokhorok diklangma bagoi puno phana sai malia fo langai thangka fo ayango bini bokhorok do 360 di camera bai pura zoom khainai kha ba mungsa phone spot maya rod bai bujagai da bokhorok phatia tongnani bokhorok ro pini tongnani nongbaro manjak tong hale aisi bo oro bujak bo buje haike acting khai tong ba ihi tangole nijini chlatang thidi ba batima so pekjak tholnai hai mokhang bai butik cutting tap khai bonono jini buthai masuk jini mokol bustang buthawai bahake sandeke tongmangkho nai negedi patima so pekjak mukhang ai awan bangui bokhro ihi do acha nung asuna si khai khailai aram nang jang hingke ma kaijak na hinu no kaijak ya hingke to thanglayo phailayo khai khailayo hayo yung enjoy ke tongma khom ble bui haike tabu khainu nini wansungma enjoy rangma khaili na ble haram jadi ihi do acha nung asuna chini busai ba tongna musang le hingke daibo si mangala khumai daba nungle pura asudino gubunyo nin brano miskuro mang tai ke sugjak ngana na nung amsukke wajana musung khatana bini bongani le bumakhang bihi arere hangana soldokha ihi nana amo sungna musungu nijini nogo nijini mokol busangano nijini busai no utharmani nai tomangkha no in bukhale pura pathoni islamjak ngana ang nini orendi mukhang nugoi nini o story ba pura short film hayaka movie rokni soldong sirubli ihi doicha bini logini batima so pekjak bisal el kotor tamasu harami mangkha no ihi nung bahai kelwan sukka buini busa buti gerang bihik rok no hamjak na rok nei mukhang sinela mukhang loikmo fini sani batima so pekjak haing tongo kita chuma khaijaga aram nang bai sibbo buini khungko big busai kaham ke tonglaima jaga rogo bo puthana plan khaima khaiba haram jada bisal da ojidi nogo na maiti chalayoi te o haina hai o da ojini rangmani chuak nungoi da ojini bihi gai thui chawoi last soke odda ojidena rod bai tharai masisiu amsukke khai busi madar chut musuk buslin holle taisi da ojidna buthar bai pe jakri mai chalayoi tapa tap khailai ok thinya ke sad dok sumdi woi si lep thuklub dijak pura musuk buslin nungle chuak nungoi sindalte chutarung plan ba mahai nung sinen blei amano borokhe borok no yakar masi saya doti fat hasi riwoi jugor hna nango oro hoda jelo choboi sorkaroni rang ba magana dal rok sare masle haya deban na angle pernah singmali borokoni no jodi si borok odina me majak hangke ke jen ba khajak mo saidaman musuk busa bisal batima so pekjak mukhang haino ang langtai khai bini o el thoroi sombai moso mix khayoi buliri khamo o buri no ke flipkart den kotar sa order khaina hawai muya awan duru bakma pejak sari oi hopung sapung ang bono enjoy khari kamo haino si bo amtrok san tongmani haya daba faltu bat par alap ro abano borno to sasti to rina nangna jase phono kujuk thanglaya borok tonglaya ba chalaya ba tholai phon tonglai thong khaya daba ama haisi kok khaitam dolro inke so tini video hajaron sitong video no tapno like khai gunga like khai dikcha channel lo first time phaitong ke subscribe khai gunga o subscribe ro khai dita inke dolro o video no je masa no share khadi ke video barang kha inke thangsi on dolro malay no ba next video bye